хевельбек ожа, ирхи зывлымбек таза, шер чомырбек шап шаврага салам булдырзире. Пурнеде монгун уявебе заламладып, шымарда жиме еваджа бәжірме манмарыри, мәнбур әжі вәшлерір бұзан адану дапе рубрикарі хыбарзымбе балажарға. Студентин жүргінен хәрю дапхыры бірад, вәзім шарлезерен шеврыма да бірақна, шәнелік шүтлі витлі жү, хаваслы ғысқаны жұлазағылар әстелевбе пірмай шыравра. Тарғылар зақ ұсталыға дұптайшы, шәк ұява шылдалығы бек кәтнешке, студентин бұрны жә пейде хаваслы үрдет. Құлара вірнеген чываша жезем аслы дұды жұра ұмыртыреш. Онда вұнды ғыршқұлдан келіне ғастарзем чываш жәлгені мәнле пәліне недерісілереш. Она хавал пірлі жүйер келіне, малашны ге ұмырду тада хәрюре хірдесін дұйынат. Раши юрезем фестивале чывашен икемеш худ ежинче. Она ерте бураган раши халық артистки Надежда Бабкина вырос юрри ансамбль бибірле тавралыға илем гердірі. Унба бірле Владикавказ, Владимир, Краснодар, Мускав хулызинжен шаржирым артисткелне. Чаплы концертсем Канаш, Куславка, Элек районезинже тада Шупашкардай керлереш. Никита Васильев пе кирекле жинзем тенджереда да пуржы. Волке жех велосипеда утланза, инже шул жюриве дуқсагайма қадырленед. Кавказах шидешін вол. Телегайықне тыда ежі, чываш кенре велотуризма адалында рас кымылы гача. Батыл дейсе шүт мар. Шубашкарда пәдім тенже білеген тенірзем юрла заду бұшреш. Опербы балет театрын стенізем вәзен войлызасы зене бола кошт шеш жәлмереш. Мускаври Антон Иванов, Токиотада Рио-де-Жанейро театрызынже юрлаган Георг Эннарис, Иерусалимри Денис Седов, тада ыты пулдарулы басем, залдырал арагазыне хозем пулдарулы хебе тыткына елдеш. Ослылық реченлық адыреслеме, аша мұшны ерзерен шудерне ворыба абатландармада кергенме шешак бұндарын зем, шапламай ба шемге зылығы шерпленіне балыртынан. Гигрометр жемпенжен пари ғысталаған земде бұр, хәвей байырге зембешлеген батарея зене жұтлазағыларына шамрық физик земберге каламада керлемар. Шамрық тепчевше зем хозина жезембе конкурсыра балаштар деш, кужан юктар жешінде. Шыл зеренних азамлы тәрі дәнжіне бұдара чамрықсіне баға тәрі фабрика. Вәзем конкурза үгер жәксем, тәрлені алды түрізін бепет шылы зем, кел ешра ұзы күрмалы ябала зем, бұғане тұмәзем тада сычынені зем тұратны. Кашни ябалара чываш тәрлен сұмлы ебе пәлдерішне сұнланы. Андрия Николаев летчик-космонав шуралны тұрықыра. Сындырвырры районенде шуржылда тіл бұлжеш, шылдырлы шылбаудаган зем. Он бекезем республикара иге бенжуру яғын шамбрык. Кышалшак юхым вон ой жылдударжы. Республикаран духны космонавтсем вазене тахшанах ыры жылба утмобиллене. Google Вали Дудл интернет-конкурс расшири и кемыш худырдеть. Унда интернет жыравын теп страницы Вали үгерчік тумала. Переендеш сагыр жылды Ольга Коротина, шак омырдыва шурма финал не духна. Хираджа пиде үгерме юрадать. Ибе шаг югерджекри тенджи ушлых не вешти гаядов. Куман ракета, а лозенджи киштик писар зем, ага телескоп видер шилдер зем жене бухадов, оландар забарать пэджек юнержен. Керахпилих шержеври алла бенит лажин подемашли диктанда лучшинца, хой болевни дереслера. Кошал шаг пушарова тенджи ушлых инджи космонавтин экипажи дегушинна. И кейлисрин нигам да храмажикень. Пиллекле ширнозине диплом баджисларыш. Чываш чәлгебе пәләвіне дәрісілмегі ғымылаған зіне пәрліге чываш диктан жегедет. Бұл аға ойығын шерімбілік мүжінде вүнбілік сегетірі ердет. Вәзем Иван Яковлев яжелі педагогика университетінде чываш патшалық гуманитария ұсылы езен тада вәріндеу институтінде бұғынеш. Онда школа жезем, студентсем, тәрлі өземлі жензем құчын мабылдарайшы. Республика дулажынде Аякри райынзынде бұрнаған зен варағына көрім зырмай ба, чываш нацы радио бе вулаган текст дұрық шыр мабылдарайшы. Монгон уявне кетсей чен пюрде чип чиста жүзагылара села чывашсын мәне валдан бұрад. Әлгері мейір бұлзан темех мар. Алла мұнжаладыца шу ехін пірімежі ченех. Таза ошыда да хотлы жүрді акция құшын мамай бұр. Үрі ғымылы жамбықсем келерен келе жүрезе вады жінзіне бұлы жеш. Шынғыравлыр еперде бұры бұр. Вәзен бір-бірне зарни цырагурнуда урық ойрылайман. Мәнре ғывыл шемге делейі. Кувыртынлыға Семеновсен жен айтса білмелі.
Юрадозын мы черене хош вғытра, хош вырындай тәлік тілісіне бәлмей жүк. Красноармейский районинчи журанна Алексейба Надежда Семенов семде пір-бірне спорты мұрдывенчи тел бұласа шутламанда. Ебір пір-бірінбе зарын сырап алашса, сакамышқа сұхышын. Ондан бавара телефон номеріне барсады, барсады он бәлі. Кашты мегон телефон бұзуын топырте. Сағырзы етірен пире, ұнамы жы. Надя, шорза ғаттеті урок тұзым дәлі ғысен. Телефон бағалашма бағыт парачыш. Ол тәлі қазы бірте. Нөнде сақым қарстар бағалашын дәлі. Нөй бұна қам мұжыра асту сүйіліні. Керхин сиві шілбе есландараған шумыр качына ғыратман. Кужарда бурнаган хер батне вол чудагастын джень, велосипед пада, мотоцикл бада журене. Эги юрадаган чарене, ялзен ушинчи ширым жухрым хратман. Семенов сем, халиди, шерлихи парбадырмаха, елгулуба зайлеще. Халь мотоцикл нарты мендурында хэр, телефон, мотоцикл гульдзи юватна ебе. Халь менда шуватна, все келеган мудра, подключук, ирги висере, вау. Халь менда вас, трапу ширап руку, мутарас. Киле звонит твап, мамба, папа, батник, кильдилдер манадит. А тебя не от тебя, от тебя не не. Братца Ирги весере, кильдис машин баба на идме. Школ зукмакне вун бір жылдагырлатны хышын шамбрыксем Чываш патшалық ялғыжалық академинче аслы бәлі үйліні. Бәрі инженер, тепри бухгалтер бұл мәметленне. Шамбрыксен дұржылық не күрашак, ұры жығырсен бұрнышыланны. Варадин вәземшімге жавырны. Мана мұжранма үтіні жүхне, адылхерне, сұрттырне елізе гәрі, жүргішлензе бара шыры дығындартыры, үйттіры. Маңы мажы бұлады дегені. Бүгінде бара, ну май кетіне, вылзымақсын, ну май кетіне тұғы жыл құшы кетіне дегені бірек болады, шабын бада. Аға, жуайтыры. Аржин әжі, аға жінде, херарым әжі, сәдел жінде дегені бірек, Ұлдын ауылы Алексей Надезен жімгежін юратыны керу болзадыны. Аға зуғара яланақ бұлышма дыржат бұл. Онда көне бек қалдан ғай үшін тарихтар ашы бұлзан Алексей келінекан мағайат бірдеші жамрықсем. Нұмайық бұлмаш фәзен Софии жұралыны. Пәджекскер ашы амышны пәрремі жұдым зімбез авындарад. Бұл вұн ойықырақты бұрдаса жүрет. Ашы бекіх техникына юрадад, амышын жән илемден және ғынығад. Жінзен пір-бірне үлім летні жымардазын без айлашы. Бірін лизуқ шагежі тейв үшілім бұрнышылып кері. Тәрәсілер ға! Шаварны ғышын ши жәрнерен мұн күн жидейд. Уя бұран дене жоқ туыры әнене гензем қашшыне чергеве қаяшы, шылы хезіне қажар тарашы, туырыран қажар ойдашы. Шамарда херетсе жүргере туыры жүвебе зваплашы. Мұн күна тыван езімбе, күржар жезімбе ояллашы. Шак мұн күнран кебір мұн күн чен терісті гел, ұры, сылы бұрынасшы дезе ойдашы. Мұн күна езерте қадылеме бұшыланы бөлінде, пүрчүрда дербелезе дазатны, халі вара шамарда қадылемелі шешуылны. Паяны бір шыпақ ұна қадылеме веренет бір. Шак тілебе Чываш нацын музейне Алина Николаю батне келдемір. Наци музейінде час-чазақ түрлі мастер-клазер тереші. Ағы мұнгүн өміндегінді шымарда елімлетме верентіреш. Чималдан ақ бере, шағын еші түрлі тесілі үгерджіклі салфетка керлі бөлі. Үгерджіге ерібен жұрат бір. Шапламай бай біріна салфетка ран ұйырат бір. Пере қаргенде шуыры шымарда керлі бөлі. Мүнжіндезесін шуыры десшінде үгерджік семлай қырақ балыр айшы. Халі вара ядарлы шелімбе, шак пөжік үгерджіксіне шымарда жіне жебіштармала. Шелеме ұтлануыма ілмелі мар. Унзырын пирин үгерджік ислен зегайы. Үгерджік лайық шебіштір дезен, кештікпе варенжен васқамазыр херіне лезірмелі. Тербейлі шелеме дұрышмала, хымбызен пұлмала мар. Шамардан иге енеде үгерджік шебіштарыны хүшін, она пір вұғытлыға тип мегурат бір. Халі шамардавалі пөжік қаржин қадыма бұшлат бір. Картона шағын бек пөжік шаврашқа дұзақа сағылар мала. Шаврашқа херрібе, хымыт епібе қашнезін семетрдан шодық шыдар мала. Ондайы бір шылғу шыне дазатмалы шырбықсен вұрнаштарат бір. Візем картон шыдық езем жіне лайықырақ вұрнаш жүрдезен, Унғышын шилім зірзе, пөрерін-бірерін бұрнаштармалла.
Шорбок пөрчізен пөрдігіз пырнашмала. Халі вара каржинкана сырлама вғыт шитрі. Она валли акрил сорой летпір. Чим алданах каржинка тіпні, ундан пөчік решеткізіне сырламала. Каржинка тіпні вғытра шымардана сырлатпір. Она шубка зарарақ сырлазан лайықрақ пулі. Унзырын пирен шымарда жінжі үйгерчік шуғал зағайы. Шымарда тіпні вғытра каржинкана елімледетпір. Пирет түрлі дөслі, яға пуржин пысмаран туыны хою керлі бөлі. Она ебір шахмат ергебе режеткезім ғушыне вырнаштаратпыр. Тесіне зуйлаза елесі, хавыр кымылдан келед. Халі бірет синтетик рандуыны шағынбек материал керлі бөлі. Она сизаль деші. Унба ұтларақ чеджекші хизем илемлетні жухне узы құрайшы. Материала пір ұвышта цәлмеледе шымғабек еваламала. Куева буля, она каржинкана гумала. Монгун жемардевали, каржинка хадерде. Монгунра хурундашсенби реде бугынасы хариде манышманха. Еладырых реде жүнегене кученешпе зайламала. Шабырланзем келеренгелле герзе херетне жемарда еваджа кугыл бүштарашы. Келхужи херарымызен вара кабыртма пюремеч кум кугыл яндылашы. Бода бежерешы. Шагерне дырышыбек ененегензен пірбірне Христос чэрліне дезе заламлашы. Хиріш вара чынжынақ чэрліне демелі. Кезеплі ғураганзем езірде жағынбек шымарда елімлетсе, шивық шиндірдіне парнелеме манза ангайыр. Кешек Чувашнаци радио пилек шулдулдарать. Кунну майда мар, сахалда мар. Юратусым сахи рубрика «Разире» унда вой хураган пулдарула журналистпа Валентина Громовба балаштарашын. Паян эш куня. Вылмалере хердетьха. Терзигурар хаунда. О, Легина. Чуваш наци радио неетлемезер кун эртмести еще республика Бурнаганзем. Кундавый хураганзем деетлегензембе таджи шихану тытмадыржаще. Чалымба гашнегларма тяпля хадалинеще. Пуш парапанча баймастын. Валентина Громова хоть тихуш ябалына да тяпля бурнышламағыдықны. Чешанчик юлдажы земунын кенегезем. Тене хамын юратны іштерсен батне, Ибір Валентина Громова батне хынана келді мірдемелі. Валя, әзі хальчен, әтсінандыр пилік кыларым ерте бұран. Вот візіне хош волтыра қадырлы зелгерен, тады візінде чей юратны зажын хожы бұлады ха? Вол кыларым зіне тұны жүхне, білезі ребе шутланны де манытлақ шук, тұрышны де шук. Кол кыларым зе ман черерен дұхайшы, шам бәді візін пите хавырт бұлса бұрашы. Бір зәгет көшін жәке бүдісілік пен сценарийне жазығыма бұлдарадып. Көнде әбі бұлдарулы бұны бен мар, шақ кыларым зе ман чүндірашын задуқны бе. Шам бәді зе неке біревіл шын яшы, те біревіл әчен мар. Шым е, әтті әне, шақ сымақ сен жел хақлары хи боржы, әнене жагужы, шебе шалы зем, еваш сымағы. Атин шіріп сасы ұшы күлі вырынлыға нашы зем тада білі. Еланы қасыра. Шақ ұшы зымақзем шімге ұшы ғларым райан ұрашы. Ондавыл тылыға юлына жазіне ұсыравай мүлі майзенберге қазы барад. Візенбе тәл бұл земір терет. Пәчін марғыларыма шамрықзен евірлығы езіне жудадас ұландарас тәлі өбе бұжарына. Валентина Шанбегех пулдаролық шүлебе юраду авыранжи, юнер дюбинжи вәжев передачы зем қадырлет. Радиора ұшқын башлы мүлі. Сазы режиссеры ерте бұрағана тим лейтлет. Пырымыш ход эфира дұхны жүхіне мүжілі тұр Валериан кәшірін. Шөк байлақ Валериан қызымекшімен. Мүжін дезін сын, жінче, хама өліаны бенде, хама әбі әдлашы бұлғанулы дұймар. Ман қалай жас келетші, ман хама қыдардас келетші жүхін жүхіне. Хамын шоғы жағалас келетші жүхін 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 жүхін. Валентина яд, латин жүрген жүн, бойлы, сывылықлы дезе күжәді. Вірндегензен жеменде журалны хере кугамы жиде шав жыл бағытма естене. Пұлдарулы бегене вара дұра, Чываш патшалық педагогика университетін жем вірінзе 90, егебенде вүн бірміш ұлда түрек радиона езе жүдеріні. Журналист пласымы түнін күнзерен бойланыны. Кашни шын жын хойын әші вүріне хойын еверлі патшалық шутланады. Онда мен күрма болады. Құжы мінжек ол атенсен ұгерчекем Валерий Федорович. Вол Валерий Федорович, инде ман атенсен ұгерчекем. Вот был мана млекаламала, шак шуда мецем батне. Он долма был жать. Юраду терререм булать. Валентина Громова курдым ренде. Хойнешне чуне барза держать. Курагануна лайх туять.
Эже пурножа юрадыган жинын савны еле шумрах пулмалабек. Валентина шидес вуғытра шемье жавраса жанас келет. Сывылық сунат бар хаклы радиоэтлеген сен. Чываш ел наци радиохомы семшінші пэчен маркаларым. Шер жінжі чи ворым әмірлежін бали вере бұрынат. Кармелла Флорес Лаура ғыжал шер 22-ды жыл дұлдармала. Сирінде ворым әмірлі бұл астезен, е хойма жімелі, е студентзен шүргініне ғаймала. Шамрыксем Хагибова тракинеге зіне, тада шируш зіне аякине хурза. Студентцы шыргуни конкурса хуршынаше. Елана кине дырых хелі гиганикол гышын кашни вірен учрзенінжех студентцы шыргуни конкурса рдеть. Малданах шамрыксем факультетцем хушынже мардаше. Кайран варачи булдарулошкынзем университетцем бе институцен жайынже дубужаше. Анчах курганзем у мне ку евол номере каларичен теплин хадрен меле. Студентцем сценарий берги перре жеш пуштаран за шушламан. Тарес себе хожи бриш актап хорда хэйн тептиви же берги. Лекции зем жинден деманать. Салам, Херзен. Салам. Изри хош факультет ранхать? Ибо история бе филологии факультет нжен, чеваш уйгумен джен, два там шпа, прогремш курс Херзен. Видела их, пара курганзем, мелекет мин парнизем хадрлеры баянгигун. Ведь интересно, что за них Хавхаландар Мадржа фронте баян хигуны бир. Где номер зим хадрлерары? Интересный номер зим дежусладпар, ну, кураган зим савнаш, шубль дежусладпар. Шинзин кабунет шиклеме дежусладпар. Хандар, ми хигун хадрлендер, пару зим джинитарна буль, мэля хадрлендер. Ну, май вагат курши хадрленя у их табуль, итларах табуля. Парзин день итларах кайман, парзин хыщен хадерленме дырышны, пара общежитинде буштарынза хадерленне, кашченех, влашки гунзинде вас шурма вардетинех. Ну май хадерленне, повигю их, наверное. Концерт пышланы чень теми же минут шесть жюлна. Студент сен номер зен ердне тебру ход череплядеща. Шак херзем тумла барзен ташине ташнала хадренеща. Сцены жене духмавызем шере жеребе ядарлы тумзем шелезеларна. Хыжы берень вара теми же роль улямати ведь. Везем концерт таршибе виш шер тват шар хутта думан загермеле. Шавмбада кулисы хыжинде кашни где сры я бала вурдать. Пребахсан гунда тирбейлих сыр хужаланны бек туйнать. Тарсибе везе хай вырнинде. Менде манза гаймаламар. Концерт пушланзан, пер колдықта болмаламар. Кураган артист хадырлензе шедеченге целармаш ведь. Пер номер де принбе, пер дықтавзар ужын забымала. Дет студент сен жүргініне перре мар худшыны Игорь Лаврентьев. Темлер үлді ұлядып. Тех группа бұладып. Эпизод сен же, сен жіне дұғап. Сен қар бұрғы эпизод сен геплере қара? А, пичкерен, сіксе дұғабында, мүнжара. Ташлап. Каскадер, я верю, были как хромасный? Шуф, хромазный день. Пара, сейчас номер с них отрянчик выход, а ну мы гори были? Ой, выход пить, ну мать гори. Свидание, где гори, мара. Свидание, гори, мазан, херю, кивиш, рябуль. Полный день, кивиш, инде. Ну, мень до вас, инде. Анкулян, пайхи концерт, хыщный возна, иги худ, ну май дарахта, хыдарахта, юради. Тогда будешь. Тур барзан юрадать. Сцена жінжі жамрықсым кулисығы жінжі пұр бұдырмақ пірігі де манашы. Шақ самандравызым в кураганзіне шут зэмбе, юры зэмбе, тада тажы зэмбе шеш савындарашын. Шамрықсын эмэджі зэм пұрнышыланджыш. Кураганзем первых атаки джемлензелар мариш. Концерт тарши бех вазен пидезенже ел гулы жишре. Ага чаржав хубанже студент сем тенех хаш сыла заядеш. Каш табу загайра дусен. Ая бандовар. Тепредер булычен, ширыр, шынгыравлыр, пере манза ангайыр.